Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. President Chandrika Persat Santokhi doo a Saanan baka. A bi go a di kuutu, di klimaatverandering kuutu a Schotland, a Gaan Saba fòdewooko di pasa naandë. Nöö a toona doo a Saanan, a saka a Johan Adolf Pengel Luchthaven Zanderij. Naandë sö vicepresident Ronnie Brunswijk ku dee minister u di kabinet bi dë ta wakti ën. Sö president ko doo, de kai ën ko a dendu, a fanku nyun suma tja ko a fesi andi ko andi a feni, andi da dee wini di a feni a disë u Schotland. Wan u dee wini da di bunu fan di a bi abi ku di edima IMF teki a de fan, èn di edima u IMF piki taa di möni di Saanan hakisi, a omeni möiti u Saanan sa feni ën. 415 milyun Ameekan dala ta ko miti Saanan. Di möni dë o kumutu a disë u IDB. IDB da wan u dee gaan mama banku u goon liba. A dii dewooko Pikin Saba 3 daka u november di pasa dë, nöö de buta mau sikifi a di biifi aki basu, te kaa di möni aki o kumutu ko miti Saanan. Sö gaanlanti ta tja ko a fesi taa IDB o leni Saanan di möni naandë. Di möni aki ná dë a di u di möni u IMF, di dë dë wan oto pei möni, ma disi o kumutu a disë u IDB ko miti Saanan u seeka köndë. Di ministeri u Openbare Werken nöö bigin u 1 daka u december di ta ko naandë, de ta tei möön taanga coronaweti a di ministeri. Hibiwan sëmbë di o go a OW bigin u 1 daka u december, nöö i musu abi pampia u lei a dee wachter naandë sö taa i tei coronaspoiti. Ee i ná abi coronaspoiti, ja o sa dendaa a di gebouw, a di wosu u ministeri van OW. Joo sa go a goon a di kasa u Financiën ku di intakebalie ku ete wan oto afdeling sai naandë, ma u pasa go a sö dö ja o sa, ee ja tei coronaspoiti. Di minister tja ko a fesi taa de ta du di soni aki u tjubi dee wookoman ku sëmbë di ta waka ko a di ministeri u ná kisi corona. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.